Mi volas atentigi vin pri la facto che hodiaŭ estas la episodo 49, tio signifas che morgaŭ ni havos specialan gaston. Kaj poste, ĵaŭdon kaj vendredon, ne okazos la episodoj, ĉar ne estas labortagoj en Nederlando. No, ja. Do mi ankaŭ pripensas, ĉu mi daŭrigu aŭ ne ĉi tiun videoserion. Aŭ ĝis kiam? Ĉar la kronvirus tempa epoko ŝajnas ne finiĝi baldaŭ. Do, kion vi pensas pri tio? Ĉu vi ŝatas ke mi daŭrigu? Bonvolu reagi, bonvolu komenti. Ĉar mi bezonas tion. La videoserio estas engaĝo, estas plezuro, sed ankaŭ estas tasko. Kaj do mi pripensas miajn prioritatojn, kaj do mi ne scias, ĉu valoras la penon daŭrigi longe aŭ ne. Certe, gis la fino della venonta semaino almeno, kai ciu case mi annonzos al vi anticipe. Sed, donu al mi reagoin, bon volu. Do, mi lasas vin alla hodiaŭa medito, kai ni revidos nin poste. Gis. Saluton kaj bonvenon al la hodiaŭa medito, Zamenhofa medito, kiu estos la lasta medito de ĉi tiu semajno. Do, mi ne certis pri tio kion mi volas legi al vi hodiaŭ kaj mediti kun vi. Sed poste mi decidis, estis multaj kandidataj partoj, kaj nun mi volas legi al vi eltiron el cirkulera letero al ĉiuj esperantistoj, publikigita en 1908 en Lingvo Internacia, la revuo Germana Esperantisto. Kaj aliaj lokoj, ankaŭ aparta presaĵo de la centro oficejo de la infana UEA tiam. Do, pri kio temas? Temas pri la tiel nomata idoskismo. Kaj mi volas legi al vi ion pri la rilato inter Esperanto kaj scienco. Ĉar laŭ mi tio estas ege interesa. Do, mi legos je paĝo 448, rande de la fino de la letero. Laŭ la propra tute preciza programo de la delegacio, la komitato ricevis de siaj delegintoj la commission nur electi lingvon. De la momento quiam tiu electo estis farita, la delegazia comitato cessis existi cae restis nur caicai privatai personoi, quiui, lau siai proprai vortoi, farigis non esperantistoi. Sed, quiam, tivui caicai nove esperantistoi, quiui aligis al esperanto nur antau malmultai semainoi, ec desiris dicti legioin alla tuta popolo esperantista, qui laboras iam pli ol dudec iaroin, cae ciui niai admonoi nenion helpis, tiam ni simple lasis ilin flanque.
Mi estas convincitai che tiui quelcae scienzuloi, ciui lasis sin entiri en reton, baldao comprenos leraron ciun ili faris. Ili baldao comprenos che nia gravega cae malfaciliga afero povas atingi sian celon nur per severa unuezzo. Cae pro la bono de ilia amata ideo, ili baldao discipline aligos sia in forto in altio comuna grand armeo, ciu sen persona ambizioi, en plena harmonio, cae cun ciam crescanta successo, pazienze laboras iam tiom multe da tempo. Cie gis nun, tiel ancao plue ni, esperantistoi, iros tranquille nian voion. Po, mi estas sciencisto, cae esperantisto, do tiu... Tiui vortoi resonas en mi forte. Fakte, en mia carriero, che sciencisto, cae aparte pri linguisto, mult foie mi audis collegoin, faculoin, sciencistoin, linguistoin, ciui ec desiris dicti legge nella tuta popolo esperantista. Do, la punto estas che por multae, la opinio de multae homoi, ancora hodiau, Esperanto shainas esti en 1887, sam kiel gi estus ancora o lingvo proiecto. Sed gi ne estas plu. Jam en 1908 pasis generacion de esperantisto, generacio dauras, ni diru, convencie, 25 jaroin. Cae la punto ne esas tio. Tio esas la mondo. Ciu ni povas shangi la mondon? Yes. Sed, ni devas comenci shangi nin mem. Cae cio interesas min, esas la reago de Zamenhof. Li simple diris che estas multae admonoi per tiu aferoi. Multae admonoi. Sed tiui faculoi ne volis ausculti simple. Cae pro tio ni lasis ilin flanque. Estas momento in cio vi raitas, ec vi devas lasi homo in flanque se ili ne comprenas, ne volas ausculti. Sed Zamenhof ne perdas la esperon, neniam li perdas la esperon. Ĉar li estas convincita che ili comprenos baldaŭ sian eraron, estante homoi kiui sekvas la sciencan metodon. Do, ili ne estas homoi kiu credas blinde, sed homoi kiui agas lau la legge della dubo. Ĉar do, la afero estas ke la tuta afero de Esperanto gravega kaj malfaciliga, gravega kaj malfaciliga. Povas esti atingita nur per severa unueco en harmonio, plena harmonio, sen persona ambicioj. Do, mia opinio estas che nia fero, nia esperanta fero, ancora ne successis, giuste pro la manco de citiu unuezzo. La historio de la esperanto movado es la historio de mal unuezzo, clacioi, persona ambizioi,
Bataloi, interna i bataloi, finanza i problemoi, sen profesiuloi, chiui pretendas fari laboron, chiun ili ne conas, caeti e plu. Sed oni devas iri tranquille sian vojon. Tio estas la ideo de Zamenhof. Estas tre klare. Multaj homoj memoras la devizon de Theophil Kart: ni foku nian sulkon. Ni fosu nian sulkon. Sed fakte en ĉi tiu eltiraĵo Zamenhof jam diris la samon. No, tranquille, pazienze, auscultemme, sen protio perdi la focuson por attingi la celon, kai momente che post multae admonoi homoin ne plu auscultas, li simple lasu ilin flanche, sperante che ili mem ekkonsciu pri la necesso che è opportuno reatingi la giustan vojon por iri, compreneble, antauen, sen fine. Dankon, kaj ĝis la venonta semajno kun la venonta Zamenhofa medito. Thank you.
Do, jen cio por hodiau. Mi dankas vin kiel ciam. Duon namasteon al vi ciui, kai gis morgau kun nia gasto. Kai gis la venonta semaino por la regulai episodoi. Yes, mi volas ancau aldoni ion. Oh ja. Mi volas danki ciuin, ciui contribuis alla iniziato canton por ili, cune con Anna Luppi. Mi core dankas, tio estas vere grava por mi, por ci tiu momento, cae do estas signo pri intereso ancao exter Esperanto fare de Esperanto parolanto, tio lo mi estas vere bona afero. Gisla.